Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе фронтри салтаксем те, тыл ӗҫченӗсем те ырми-канми тӑрӑшнӑ. Вӗсен хӑюлӑхӗпе паттӑрлӑхӗ халӑх асӗнче яланлӑхах юлӗ. Шел, нумайӑшӗ вӑрҫӑ хирӗнче выртса юлнӑ. Шӑпах ҫакӑн пек шӑпаллисем ҫинчен тӗплӗнрех пӗлес тесе ӗҫлеҫҫӗ те шырав отрячӗсем. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсем нумаях пулмасть ҫул ҫӳреврен таврӑнчӗҫ. Паян эпир астӑвӑм юхӑмӗн хастарӗсемпе тӗл пултӑмӑр. Чӑваш Енре шырав юхӑмӗ 30 ытла ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ҫак тапхӑрта асӑннӑ пӗрлӗхсен хастарӗсем ҫӗр-ҫӗр салтак шӑм-шакне тупса чыслӑн пытарнӑ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчи астӑвӑм шырав юхӑмӗ 13 ҫула яхӑн ӗҫлет. Палаткӑсенче пурӑнни те кунсерен вуншар ҫухрӑм ҫуран ҫӳреме тивни те хӑратмасть вӗсене. Ҫумӑр ҫӑвать-и е хӗртсе хӗвел пӑхать, Тӗрлӗ йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе сӑваплӑ тивӗҫе пурнӑҫлаҫҫӗ ҫамрӑксем. Нумаях пулмасть вӗсем Тверь тӑрӑхӗнче иртнӗ черетлӗ ҫул ҫӳреврен таврӑнчӗҫ. Ҫапла ик эрнере хастарсем 14 салтак вилтӑприне тупнӑ. Студентсем унта пытарнӑ паттӑрсен ятне-шывне палӑртса тӑванӗсемпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ҫапла вӗсем нумаях пулмасть Иван Кочетков сапера 77 ҫул иртсен ҫапӑҫу хирӗнчен Екатеринбурга тӑванӗсем патне ҫитерме пултарнӑ.